Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tema kita kali ini, obat batuk alami buat anak-anak. Bunda, sedih ya kalau Ananda batuk. Rasanya kasihan gitu. Mau kasih obat, jangan kalau kimiawi. Mending buatin obat yang alami. Batuk, obatnya adalah jeruk, supaya tenggorokan lega. Kalau anak mau makan jeruk langsung, asli dari buahnya, bagus banget Bunda. Tapi kalau anak tidak begitu suka makan buah langsung, bisa diambil sarinya ya Bun. Dibuat wedang jeruk deh. Nah, ini Abang Haidar mau belajar membuat wedang jeruk sendiri. Jeruk dibelah, diperas, tambah air, gula, diaduk. Nah, jadi deh, anak-anak suka. Jeruk itu selain untuk obat batuk, ia mengandung vitamin C yang tinggi loh Bunda. Maka akan meningkatkan daya tahan tubuh anak. Membantu penyerapan zat besi, mempercepat penyembuhan luka, menjaga kulit tetap cerah dan sehat. Jeruk juga bisa melancarkan pencernaan. Jeruk mengandung serat alami yang membantu melancarkan buang air besar, mencegah sembelit, menjaga bakteri baik di usus tetap seimbang. Banyak banget manfaatnya ya Bunda. Nah, Abang udah selesai nih. Silahkan diminum Abang. Bagaimana? Enak? Alhamdulillah.